warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Fi muhkami kitabil mubin, al-ghurril mayamin, bil hujjati wad dalili wadhihil mubin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Nyang ulôn tuan hormati beserta muliakan ureuëng syik geutanyoe bersama, Teungku dari Blang Beurandang beserta keluarga nyang ka troh keunoe, dan juga nyang kamoe hormati beserta muliakan ureuëng syik geutanyoe Nek Yong. Nah, walaupun dalam di balai tapi ka hadir lom kadang-kadang. Nah, kemudian nyang tuan hormati beserta muliakan lom ureuëng syik geutanyoe Tuha Peuet Gampông Lapang, sekaligus Dewan Guru Dayah Pondok Pesantren An-Nahdlatul Asyraf. Kemudian nyang kamoe hormati beserta muliakan ibu-ibu nyang ka berhadir keunoe, dan juga abang kamoe beserta keluarga nyang ka troh keunoe, Khalifah Daerah Khairat Gampông Gampa Dusun 1, nah, kemudian juga Dewan Guru, nah, kemudian anggota Ratib Siribèe MPTT Gampông Lapang nyang ka berhadir keunoe. Nah, alhamdulillah, ya kan, selamat bergabung, ya kan. Nah, dan juga kepada seluruh Dewan Guru Dayah Pondok Pesantren An-Nahdlatul Asyraf nyang ka berhadir. Nah, sama-sama geutanyoe tabeuet malam nyoe, talanjutkan pengajian tanyoe. Kesimpulan nyang ka na di likot bahwasanya Bismillahirrahmanirrahim itu adalah setiap para ulama ketika melakukan pekerjaan selalu memulai dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tanyoe watèe peue-peue mantong tapeubuet kebaikan, beuna takheun bismillah. Adak hana doa droe, doa tingkat. Bismillah nyan ka jeuet geutanyoe. Doa pajoh bu kadang ka tuwoe. Maka bismillah itu sekurang-kurang doa. Doa buka bajèe kadang ka tuwoe. Maka bismillah itu sekurang-kurang doa. Doa tok tilu kadang ka tuwoe. Maka bismillah itulah sekurang-kurang doa. Doa masuk WC. Ha, kadang ka tuwoe lagèe tanyoe. Maka bismillah itu sekurang-kurang doa. Doa teubiet WC lagèe nyan cit. Kadang ka tuwoe lagèe tanyoe. Doa keuluar WC. Maka bismillah itulah sekurang-kurang doa. Ha, maka oleh para ulama geutanyoe, setiap perbuatan, setiap amalan yang dilakukan selalu diawali dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Nyan ka. Kakak beli bilik mainan adik bentar. Tunggu jadi rumah tu. Nyan ka. Kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nyoe berarti kesimpulan nyang ka likot, taulang bacut. Alhamdulillah nyan segala puji bagi Allah. Banmandum puji, segala pujian itu selalu untuk Allah. Karena kesimpulan di likot malam Selasa nyang ka likot, bahwasanya ada empat puji di sana. Allah memuji Allah sendiri, Khalik memuji Khalik. Yang kedua, Khalik memuji makhluk. Allah puja makhluk. Yang kedua. Yang keulhèe, makhluk puja Khalik balek. Makhluk puja Allah. Yang keupeuet, makhluk sesama makhluk memuji makhluk. Ha, semua pujian tersebut kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tapuja makhluk ngon makhluk, tapeugah, "Oh, gèt that buet kah. Gèt that geupula padé," ya. Ha, "Gèt that geulinyueng kah." Ha, soe peugèt banmandum nyan? Adalah Allah banmandum. Ha, kon hana manusia nyang peugèt nyoe. Mandum Allah hakikatnya. Ha, walaupun tapeugèt rumoh lagak that, maka kembali, ha, kan, lagak tapeugèt rumoh nyan geujok ileumèe lé Allah Subhanahu wa Taala. Ha. Kan? Kemudian ada lagi wal aqibatu lil muttaqin. Akibat kebaikan, balasan kebaikan itu bagi orang-orang yang bertakwa. Ha? Balasan syurga singoh, insya Allah diberikan kepada orang-orang yang bertakwa. Han geujok kepada ahli maksiat. Ha, nyan kesimpulan Selasa nyang ka likot. Ha, keujeuet tanyoe tausahakan tapeubuet beugét lé geutanyoe. Ha, ya kan? Lagèe nyan jih. Al jaza'u bi jinsil amal. Balasan itu sesuai dengan apa yang kita kerjakan. Nyan makna jih al jaza'u bi jinsil amal. Balasan itu sesuai dengan apa yang kita kerjakan. Gét taibadah lam donya, maka gét geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana gét taibadah, tapeubuet maksiet lam donya nyoe, maka teungoh geubalah lé Allah Taala berupa neuraka nyang Allah Subhanahu wa Taala. Subhanallah, masya Allah. Ha. Geutanyoe na ngon hawa tamong syeuruga. Hai lôn kira, ilôn na mupok lôn keupala sikula. Geupeugah bak kamoe watèe lam rapat, "Bapak Ibu datang saja, ya kan, 3 hari yang sudah ditentukan. Selebihnya dosa Bapak Ibu saya yang tanggung." Ya, bereh that keupala nyoe teuingat lôn. Neutanggong desya gob. Nabi Muhammad hana geutanggong dosa-dosa umat. Dalam na hadis Nabi, ya kan, geupeugah dosa umat lôn, lôn nyang tanggong, hana lom na. Nyan duek Nabi. Hana peue bah salah ka geutanggong lé gurèe. Gurèe teuh nyang tanggong nyan. Hana gurèe nyang mai tanggong. Nabi Muhammad hantom pernah geutanggong keusalahan gob. Nyoe salah geuyue tobat. Ha? Lakèe amphon bak Allah Taala. Ha? Nyang salah teutap hana geutanggong lé Rasul tanyoe, hana. Nabi Muhammad dalam na hadis geutanggong desya gob padahai na. Nyoe salah geutanggong Nabi teungoh, hana. Mangat that lagèe nyan peubuet salah laju, na nyang tanggong. Toh tanggong? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana nyan. Nyoe lagèe nyan cit, nyoe salah tanggong keudroe, hana tanggong lé gurèe. Hai tanggong, ilôn hai tanggong lôn. Teungoh meunan peugah bak lôn teungoh. Nyoe, ha? Salah dong. Ya, ya. Maka peubuet beutôi berarti. Ha, kecuali nyang lôn peugah nyan salah, maka nyan salah, nyan baru salah lôn berarti. Ha, jadi hana cerita kesalahan nyoe ditanggong lé gurèe, hana. Meukeujeuet beubeutôi tanyoe. Buet beubeutôi. Ha, meuduek Nabi hana geutanggong desya gob, apalagi toh tanyoe. Ha, nyoe alhamdulillah, ha. Nyan ka. Nyan wal aqibatu lil muttaqin. Kemudian, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin. Nyan meunyoe tabeumakna wassalatu dan rahmat. Salatu nyan. Makna rahmat nyoe gaséh sayang. Wassalatu wassalamu dan kesejahteraan. Ha, berarti peue nan rahmat dan sejahtera. Wassalatu wassalamu. Makna rahmat pun gaséh sayang. Jadi cukup mantong taboh tanyoe makna dan bermula rahmat dan kesejahteraan. Ha, itu ala sayyidina, di atas penghulu kita. Sayyi. Bèk baca saidi, hana meutuléh lam kitab saidi, hana. Sayyidina. Tasydid ya nyan. Ha, sallallahu wasallama ala nabi saidina, hana, sayyi. Ya, saidina salah. Bukan saidina, karena hana meutuléh saidina. Yang tertulis sayyidina. Tasydid pada ya. Ha, maka nyoe keuh makna jih, wassalatu wassalamu, rahmat dan kesejahteraan. Mai lôn piké jameun ni lé. Lagèe haba awak nyan dah peugah. Baru salah, tapi ramé keramat tu. Eh? Jameun saidina mandum. Ban-ban nyoe lah ka maju-maju jinoe, ka ramé gurèe-gurèe, nyoe sayyi. Nah, teumasuk na gurèe-gurèe jinoe, abu-abu jinoe, mantong saidina. Bukan sayyidina. Ha, mantong 'oh meuseulaweuet, mantong baca saidina. Ha, jadi padahai meutuléh ka paih. Pakon jeuet baca hana paih lom. Ha, jadi meutuléh teutap sayyidina. Ha, kan? Ala sayyidina, di atas penghulu kita. Siapa penghulu kita itu? Muhammad, penghulu segala, sayyidil mursalin. Sayyidil anbiya'i, penghulu segala nabi, wal mursalin, segala rasul-rasul. Nah, berarti rahmat nyoe berarti bersalawat kita kepada baginda Rasulullah, supaya kita kan selalu bersalawat. Talakée berdoa bak Allah Subhanahu Wa Taala supaya rahmat dan sejahtera itu selalu diberikan ke atas penghulu kita Muhammad. Tahu Muhammad nyan penghulu segala nabi dan penghulu segala rasul. Dub nabi-nabi, dub rasul-rasul, Nabi Muhammad keu pangulée. Berarti harus bangga tanyoe. Syukur that tanyoe. Yang pertama, jeuet keu umat Muhammad. Yang kedua, bernabikan Nabi Muhammad. Teungkira jeuet Nabi tanyoe, Nabi Isa. Ka jeuet ka Bani Israel tanyoe. Ka jeuet keu umat Nabi Isa tanyoe. Eh, ka teumah patô nyoe. Teumah patô Nabi Isa. Padahai Nabi cit Nabi Isa. Ha, karena ka salah masa nyan, maka mereka menyembah patung. Mereka menganggap Nabi Isa itu sebagai Tuhan mereka. Ha, Allahu salisun salasa. Allah itu Tuhan yang ketiga daripada lhée droe Tuhan. Ada Tuhan Ayah, ya kan? Ada Tuhan Ibu, ada Tuhan Anak. Tuhan Ayah Allah Taala, Tuhan Ibu Bunda Maria, Tuhan Anak itulah Nabi Isa. Nyan keumah tanyoe, ya. Hanjeuet tabeuet kan, dia pikir kata mau nyan, ya. Hanjeuet kan, ya. Hanjeuet tapeugah nyan, ya. Pikir kata mau nyan. Jadi nyang paléng peugah, nyoe berarti rahmat dan kesejahteraan nyoe ateueh penghulu kita, ateueh penghulu geutanyoe. Penghulu geutanyoe, soe penghulu geutanyoe nyan? Muhammad, yaitu penghulu segala nabi dan penghulu segala rasul. Ha. Dikeujeuet hana bak nabi-nabi laén cok syafaat nyan. Cit bak nabi geutanyoe. Ha, teungoh meurumpok lam neuraka teungoh. Ha, kan, ataupun padang mahsyar teungoh. Ha, kan, jak mita syafaat tanyoe. 300 thon, ya kan? Jak mita Nabi Adam tanyoe. Ah, meurumpok Nabi Adam. Tapeugah, "Wahai nek kamoe, ya Abal Basyar," ya kan? "Wahai nek kamoe, nyoe uroe kiamat. Kamoe le that desya, mai lakée syafaat bak nek kamoe." Peue Nabi Adam, "Hana syafaat bak lôn. Meulôn mantong salah ngon Allah Taala. Na keusalahan lôn, pakiban lôn jok syafaat gata? Lôn ilée pajoh khuldi ngon nek gata, boh khuldi. Ah, ngon nek gata Hawa ilée, nyan ka peubuet salah lôn lam syeuruga, roh meupajoh boh khuldi." Jak lom tanyoe bak Nabi Idris, lagée nyan cit. Ah, wahai Nabi Idris, Nabi Allah, kamoe jak lakée syafaat, lakée tulông kamoe. Keu jaweueb Nabi Idris, kiban kamoe jok syafaat, meulôn keudroe mantong na salah. Oh, lam syeuruga, dalam mata tok Iblis. Ya, okey, Nabi Idris nyoe ahli ceumeucok. Jadi, watée ceumeucok-ceumeucok, itanyong lé Iblis. Itamong, padi Iblis mantong na paspor, tamong lam syeuruga nyan. Mantong jeuet, teubiet-teubiet tamong lam syeuruga Iblis. Macam mana jeuet lé? Ya? Ha, jadi, itanyong lah bak Nabi Idris. Tan Nabi Idris nyoe lam syeuruga. Ha, jinoe Nabi Idris lam syeuruga. Tan na peuet droe Nabi mantong udeb jinoe. Nabi Idris, Nabi Isa, Nabi Ilyas, Nabi Khidir. Peuet droe langét, peuet droe langét. Dua droe langét, dua droe bumoe. Di langét Nabi Idris ngon Nabi Isa. Ha, jadi Nabi Idris watée geutanyong lé Iblis, ya kan? Peue jeuet, ya kan? Boh manok nyoe geupeutamong lam punggong jarông gata. Geuba manok lé Iblis. Mungkin. Peue jaweueb Nabi Idris? Sangat mudah bak Tuhan. Ha? Makiban cara, geupeurayeuk punggong jarông, geupeutamong boh manok atau geupeubiet boh manok. Kan jeuet mantong. Bak Allah Taala kan mudah mantong. Nyang paléng peugah jeuet. Ha. Geutanyong nyoe, geutanyong nyoe, hai pike lé, bagi geucok jarông, cilok lah mata. Jadi bak ureueng geucok, tak lé peutanyong nyoe. Cilok lah mata. Hana meujahat, tak cilok. Ah, jadi kena ureueng geucok, tak peutanyong, tengok beutôi. Ah, dan oh, tu ilap, tu tak cok lah mata. Ah, nyan duek, ya kan? Maka Nabi Idris juga punya kesalahan. Bak Nabi Nuh lagée nyan cit. Geujak bak Nabi Nuh lakée syafaat lagée nyan cit. Ha? Kiban lôn jok syafaat, meu aneuk droe mantong, inong droe mantong. Ha kan? Murtad jih keu Allah Taala, hana teutok lôn. Ha, bék takheun keu tulông awak nyoe, meu aneuk ngon inong droe mantong, han jeuet lôn tulông lé lôn. Nyan geujak bak Nabi Nuh. Geujak bak Nabi Musa lagée nyan cit. Pakiban lôn tulông, lôn pih na salahan. Watèe meulé ureueng Madian, geupeugla teupèh jaroe gobnyan, teutot aneuk mata ureueng nyan. Ka geutampa teupèh ngon jaroe Nabi Musa. Karena jaroe Nabi Musa nyoe mukjizat. Hana geutampa. Teupèh. Bak geupeugla teupèh ngon jaroe Nabi Musa, teutot aneuk mata. Nyan tu. Ya, keukuatan Nabi Musa. Hana geupoh, tapi geupeugla teupèh ngon mieng ureueng nyan. Maka teutot aneuk mata. Nyan banmandum nabi-nabi na keusalahan, termasuk Nabi Sulaiman alaihissalam juga punya kesalahan. Peue keusalahan nyan? Menjadi orang kaya. Kaya nyan hana cit mati. Geujik Nabi geumeudoa beujeuet ureueng gasien mantong. Nabi tanyoe rasul-rasul geumeudoa, "Ya Allah, lôn beujeuet keu ureueng gasien mantong." Ha, nyan geujik pada Nabi Muhammad nyan peue kureueng. Tinggai geulakèe bak Allah Taala, gunong yue peuubah jeuet keu meueng, jeuet, insya Allah. Ha, peue mantong keumeung bak Nabi Muhammad, nyan troh banmandum. Tapi Muhammad hana, bahkan geulakèe beujeuet mantong keu ureueng gasien. Nyan duek mati, ya. Maka bak Nabi Muhammad lah syafaat. Ha. Sebab pakon, na tak tiep-tiep nabi nyoe na mukjizat. Ha? Tiep-tiep nabi nyoe na geujok mukjizat dan na doa mustajabah. Jadi doa mustajabah nyan tiga geulakèe langsung teurimong Allah Taala. Ma nabi hana geupakèk lom doa mustajabah nyan. Hana geupakèk lom. Nabi laén hana geupakèk. Nabi Nuh, nyoe lagèe nyoe umat lôn ya Allah Taala, teuribèe thôn lôn dakwah ya Allah Taala. Ya kan? Nyoe lagèe nyoe umat lôn cit 14 droe. Adak kuteupeu 14 droe lagèe nyang 14 hana kudakwah lé lôn. Teuribèe thôn 14 droe teuma Islam. Ha? Nyan 14 thôn. Ha, nyan duek. Ha? Teuribèe thôn. Teuribèe thôn geujak dakwah Islam. Nyang tamong Islam, nyang mau beriman kepada Allah, cuma 14 orang. Ha, nyoe lagèe nyoe, ya Allah, pun karam mantong umat lôn. Ka habéh. Nabi Musa lagèe nyan cit. Geudakwah nyan geupakat ureueng bak Islam. Eh? Ha, sampai bak teungoh padang teusesat cit Nabi Musa. Sesat Nabi Musa bak lam padang. Geujak keunoe pih hana nampak binéh, geujak keudeh hana nampak binéh, sesat. Lam padang seulama 40 thôn Nabi Musa sesat. Payah lakèe manna wa salwa, makanan dari surga. Nyang Al-Quran geupeugah. Manna wa salwa. Nyoe tanyoe peue noe nyang paleng mangat, kok kali? Kok ilèe, lagèe lam surga. Hana bandingan. Nah, dum nang geuh paleng peugah. Ha, peue kadang si buta. Akan cit, leubeh mangat lom ideh. Hana bandingan lam donya, begitulah manna wa salwa yang turun dari langit langsung peutrön di likeue umat Nabi Musa. Oh ka geupeutrön geulakèe Nabi Musa. Ya kan? Oh ka geupeutrön. Ukeue umat nyan. Di kamoe dak ada paku pijit. Akan bangai mati. Ya kan? Ka geupeutrön makanan dari surga yang paling mangat, oh dak paku lakèe. Ya, tapi cit lagèe tanyoe watèe ka keunoe, man keudeh nasi, keunoe nasi, keunoe nasi. Itu yang nasi. Dak na mi reboh je. Kan lagèe hi tanyoe kaya nak keunoe lagèe hi. Obat kali tak tiep je nasi. Na peugah bak tuan lôn, hana mangat bajôh nasi. Mangat bajôh mi reboh, oh paku mangat. Nyan tu, nyan keu Musa berarti ya. Ah, mai tanyoe bèk lagèe ya. Ha, nyan duek, ya. Ha, maka nyan geupeugah lé Musa, ha, "Wahai, ya Allah, meunyoe lagèe nyoe umat lôn, ka makanan dari syurga ka lheueh geupeutrön." Ha? Pun tapeugah hai patéh. Ha? Minta geulanteue. Ha, jadi geupeutrön lah geulanteue lé Allah Taala, tiga tak maté, maté mandum. Umat Musa nyan mandum maté. Ha, geujeuet ureueng dudoe ka hana lé umat, nyang meulakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, udép lom, ya Allah." Mungkin awak Bani Israel nyan, awak ka maté tiga dah. Ai awak itak geulanteue. Oh, itak geulanteue. Ha? Keu udép lom. Awak Bani Israel Al-Quran nyan cerita Al-Quran nyan. Cerita dari Musa ngon umat geuh nyan. Ha, jadi awak putéh mata ni awak bulèe. Ha, awak Bani Israel berarti. Ya, cek dulu. Ha, jadi oleh karena nyan, berarti nyan doa Nabi Musa ka lheueh geupakèk. Nabi Nuh ka lheueh geupakèk. Banmandum para nabi-nabi ka lheueh geupakèk doa-doa mustajabah banmandum. Tinggai Nabi Muhammad hana geupakèk umat nyan. Hana geupakèk doa nyan, tapi geuseudia geutinggai doa nyan untuk umat. Ha. Padahai Nabi watèe nyan ka patah gigoe watèe prang Uhud. Watèe prang Uhud, Nabi bak teungoh. Dibentengi oleh para sahabat. Dilindungi oleh para sahabat. Sementara musoh geughom ju, geughom ju batée, geujéh ju. Sehingga ka patah gigoe, ya kan, meudarah bak keuneng, meudarah bak gaki. Sehingga di antara sahabat geuklik bak Rasul, "Ya Rasulullah, ya Rasul, engkau seorang Rasul, ya kan? Engkau punya mustajabah, doa yang sangat mustajabah. Pakai, ya Rasul." Geupakèk doa nyan. Jadi, para sahabat geuteupeue, para nabi rasul nyoe geukirém lé Allah Taala pasti geujok doa mustajabah. Jadi, watée geuklik nyan, geujaweueb lé Rasul, "Wahai sahabat lôn, hana lôn pakèk doa nyoe." Ha. Geutanyong sahabat lom, "Pakon ya Rasul hana pakèk doa nyan?" "Syafa'atan lil ummati." Lôn tinggai doa nyoe untuk syafaat bagi umat lôn. Nyang geuduek 14 abad nyang lalu, uroe nyoe 1443 Hijriah. Berarti 1443 thon nyang ka lheueh dilée, Nabi geuucapkan, han geupakèk doa mustajabah nyan. Untuk peue? Geutinggai keu geutanyoe, ya kan? Geujok syafaat kepada umat gobnyan. Lam di padang mahsyar nyoe. Ha, jadi geuucapkan nyan 1443 nyang ka lalu dilée. Ha, hana pakèk doa mustajabah nyan. Ha, keu Nabi keuh nyang jok syafaat singoh. Karena doa nyan geupakèk singoh, geulakée bak Allah Taala, lôn beujeuet jok syafaat kepada umat lôn, nyan geulakée lé Nabi singoh. Ha, hana geupakèk doa nyan. Padahai kon jeuet mantong, "Ya Allah, lôn ka patah igoe, ya Allah." Ya kan? Ka meudarah keuneng lôn, ka meudarah gaki lôn. Peuhabéh awaknyan mandum, ya Allah. Kon jeuet mantong. Geupeugah mantong, langsong habéh mandum awaknyan. Meudub nabi nyang laén mantong geudeungoe lé Allah Taala, apalagi Nabi Muhammad. Tapi hana geupakèk, geutinggai keu geutanyoe. Ha, walaupun Nabi ka patah igoe, ka luka keuneng, ka meudarah gaki, teutap geuingat keu geutanyoe. Meutanyoe na teuingat keu Nabi? Ya, tiga gun. Eh? Yang ingat tadi. Yang ingat tadi. Yang ingat ke Nabi. Nabi. Allah, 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 Allah. Dia dengar ke dia ingat ke Nabi. Ya. Tiga dia dengar aja meulumpoe ya Allah, meulumpoe Nabi. Tanya apa ni nak? Ngon jodoh meulumpoe. Payah tacok. Ya Allah. Masya Allah. Nyan na nilai, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin. Na nilai. Ya, betul, Teungku. Ya. Ya, mantong jeuet pertanyaan tu. Yang wajib taturi 25 nabi. Ya. Termasuk Nabi Idris. Nabi Idris berarti nabi yang diangkat menjadi rasul. Nabi yang diangkat menjadi rasul pasti na umat. Setiap nabi yang diangkat menjadi rasul pasti na umat, na peunutôp. Jadi, meunyoe seandai jih Nabi Idris mantong udeb dan dalam syurga, pakiban keuadaan umat jih watée masa nyan? Karena kan setiap nabi kan sebenarnya ka hana jeuet plueng dari umat. Peu kheueh Nabi Idris nyan watée geutamong lam syurga geutinggai umat dalam donya? Ya, Nabi hana bertanggung jawab berarti. Nabi Yunus, pernah kejadian bak Nabi Yunus, ketika jih han ék lé berdakwah karena umat jih ka batat that, geuplueng. Geuplueng. Watée geuplueng geujok tanda lé Allah, geupajoh lé saboh eungkôt lam laôt. Ah, geupeukaram. Geupeuingat bahwa han jeuet plueng dari umat, harus tetap walaupun kiban that lagée Nabi Nuh. 1000 thon jibeudakwah 14 droe ureuëng nyang ikot. Tetap geuberdakwah. Sedangkan Nabi Nuh nyan geuplueng. Ma Nabi Idris, jinoe mantong udeb dalam syurga, kiban keuadaan umat masa nyan? Ka. Ah, lheueh Nabi Adam kon Nabi Idris ju. Ma Nabi Adam kon sidroe. Lahé aneuk kon dua-dua. Berarti padub goe lam lahé. Jadi duek na keu umat lheueh nyan. Eh? Nabi Adam ka aneuk droe umat nyan. Inong droe sidroe umat, aneuk-aneuk droe padub-padub goe lahé. Nyan keuh nyang keu umat. Na Habil ngon Qabil meupaké dua. Ngon meureubot Iklimah. Ya kan? Habil ngon Qabil meupaké dua meureubot Iklimah. Sebab aneuk Nabi Adam nyan lahé geumeue-geumeue mandum. Kon Habil nyoe. Habil laén. Ah. Jadi aneuk Nabi Adam nyoe lahé berpasang-pasangan. Ya kan? Ya. Habil lahé ngon Iklimah. Qabil lahé ngon Labuda. Sidroe agam, sidroe inong, sidroe agam, sidroe inong. Jadi meukawen harus silang. Hana meukawen ngon saboh kandongan droe. Harus silang. Han item lé Qabil. Karena lahé meusigoe Iklimah, Iklimah lagak. Masa nyang lahé meusigoe ngon jih jak jok keu gob. Han geutem, meugeupoh teuk meupaké teuk jak seurang Habil. Ha, nyoe keuh, nyan ka mupoh-mupoh ka hana ramé lé berarti. Na padub droe poh-poh, tinggai padub droe teuk. Jadi tinggai lah Nabi Idris teuk, ya kan, dak padub droe lah umat peugah jih. Nyan ka saboh. Hana cerita umat boleh peugah. Ka, na umat, eh. Nyang keudua, Nabi Idris nyoe kan meungon ngon malaikat Izrail. Bahaya nyoe. Malaikat pencabut nyawa. Nyan ngon Nabi Idris. Kan ada cilek ngon. Kita nyoe dah meungon malaikat nyan. Malaikat Izrail kan. Payah plueng. Payah plueng dia. Ya kan? Jadi malaikat Izrail nyoe bak tiuroe kagum kepada ibadahnya Nabi Idris. Hebat that ibadah Nabi Idris. Sehingga bak tiuroe geulakée, "Ya Allah, lôn hawa keu meumeungon ngon Idris." Jeuet keu Allah Taala. Ha, jadi beudôh malaikat Izrail jak lakée, kali lakée Allah Taala, sehingga berubahlah, geubah droe wujud gobnyan lam bentuk manusia cit. Jak peugah, "Lôn malaikat Izrail, lôn keu meumeungon ngon gata." Kali lakée izin bak Allah Taala jeuet geupeugah. Keu Nabi Idris, gét nyan. Ha, na ngon lôn. Ha, jadi keutika lheueh 3 buleuen meungon, tiba-tiba geukheun lé Nabi Idris bak malaikat Izrail, "Wahai Izrail, ulôn ibadah ka lheueh. Tapi lôn hana lom rasa ibadah lôn. Meunyoe hana lôn rasa pakiban sakét maté nyan. Kadang deungon lôn rasa sakét maté nyan, meutamah taat lom, meutamah hebat lom ibadah lôn." Nyan kheun malaikat, kheun Nabi Idris kepada malaikat Izrail. Ujoe lakée bak Allah Taala, jeuet lôn rasa maté siat. Ujoe na malaikat Izrail geujak bak Allah Taala, "Ya Allah, nyoe Nabi Idris ngon lôn nyan ilakée izin, lakée izin bak gata keu meurasa pakiban sakét maté nyan." Ha, kadang ék jeuet meutamah lom ibadah gobnyan. Oh, ka jeuet tarek ju nyawöng. Jadi ban tarek nyawöng ka tangon lé malaikat Izrail bunoe meungon cit Nabi Idris. Maka maté ka Nabi Idris. Kan ka hana meutongon lé. Lapor Allah Taala, "Ya Allah, pudeb lom Nabi Idris pakiban." Jeuet pudeb ju. Ngat na ngon lôn, ya Allah. Pudeb lom Nabi Idris. Jadi ka udeb lom. Na beuseulang 3 buleuen lheueh nyan, geupeugah lom Nabi Idris bak malaikat Izrail bunoe, "Wahai Izrail, ulôn tuan kadang meunyoe meuteumé kalon neuraka, ya kan? Meuteumé kalon neuraka mungkin kadang meutamah taat lom ibadah lôn kadang. Lôn kalon azeub-azeub neuraka nyan kadang leubeh brat lom teungoh ibadah lôn." Oh, gét ngon lagée nyan, lakée izin bak Allah tiga, jak lakée izin. Óh lheueh geulakée izin, geujok izin Allah Taala. Lagée nyan tamong lam neuraka, langsong pingsan Nabi Idris. Pingsan Nabi Idris nyan buka pintoe neuraka, keumeung tamong lam neuraka, mati langsong pingsan. Bak pintoe neuraka ka pingsan Nabi Idris. Karena bukan waktu nyan teuga that. Jadi óh lheueh nyan ka keusadan, kan? Na 3 buleuen lheueh nyan lom, geulakée lom. Ya, tulông lakée bak Allah Taala. Ya kan? Hawa that tamong syeuruga. Kadang tamong syeuruga nyan meutamah brat lom ibadah lôn teungoh. Ha, jadi lakée izin Allah Taala, geuizinkan lé Allah Taala sehingga jak kalon lah asoe-asoe syeuruga. Jadi watée kalon asoe syeuruga nyan, ka treb kali kalon banmandum, geupakat woe lé Nabi Izrail, bukan, lé malaikat Izrail. Jak tawoe Idris, kali kalon syeuruga mandum. Ha, jak tawoe. Ha, ogét. Jadi nyan watée woe nyan geutinggai tilok na lam syeuruga. Ha, watée teubiet nyan geutinggai tilok na. Tapi tika teudanang, oh ma Izrail, ulôn tuan tinggai tilok di lam syeuruga. Balek lôn lewat cok tilok. Ya. Ha, baik, kita tinggai, tak, ngajar tinggai bunoe. Jadi watée geubalek nyan, ka keuh hana tamong syeuruga ju nyan. Hék geupéh lé malaikat Izrail, watée geupéh-péh pih hana trok-trok, geujak teucot teuk. Ka teungoh santai deh. Ha, malaikat Izrail teungoh santai deh. Ha? Ai, hana jadi woe. Meunoe Izrail duek lé. Ai, ka meungoh, ha, duek lé inoe. Ilôn lagée nyoe, lôn maté ka lheueh. Tamong neuraka ka lheueh. Tamong syeuruga ka lheueh nyoe lom. Dah ada bit lé lam syeuruga lom. Ha, jadi sampai jinoe, ya kan, Nabi Idris lam syeuruga. Bak langét, ya, bak langét. Bak lam syeuruga lah awak jih. Meunyoe meurumpok ngon mungkin Nabi Muhammad dilée, watée Isra Mi'raj nyan bak langét nyang keudua. Berarti na posko-posko para nabi-nabi. Nabi Adam bak langét pertama, Nabi Idris langét kedua, Nabi Musa langét kelima. Nyan meunan mati. Nyang keu lagée nyang keumbali. Umat, teuntang umat Nabi Idris, hana tadeungoe tanyoe. Na, hana. Hana ramé. Karena kan setiap rasul, rasul, punya nabi, ya, bisa jadi hana umat tu. Lagée Sam'un Al-Ghazi. Sam'un Al-Ghazi nyan meunyoe jinoe Samson. Samson, keunan filem Samson, ah? Nyan tu nyang geucontoh bak cerita Nabi Sam'un Al-Ghazi. Teuga that Sam'un nyan. Sampai diranté lé raja watée nyan putôh ranté. Begitu kuatnya, ya kan, Nabi Sam'un. Jadi, kekurangan gobnyan bak ôk. Bak ôk, nyoe geuikat ôk, nyoe berarti leumoh nyan. Ha, jadi nyoe keuh, jadi Sam'un Al-Ghazi nyoe geupoh mandum umat gobnyan. Nyang han tem patéh bak Allah Taala, geupoh mandum. Sehingga Sam'un Al-Ghazi nyoe hana umat. Ka habéh geupoh mandum. Hana umat nyan. Ureuëng kafé ka umat gobnyan. Ha, jadi ubé na ureuëng nyang han tem patéh, umat gobnyan geupoh mandum. Ha, geujeuet bak tiep uroe Nabi geuduek-duek dikeue sahabat. Watée teungoh geuduek-duek Nabi teuseunyum geukhem. Geukhem keudroe-droe Nabi. Tiba-tiba para sahabat hireuen nyan. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, pakon teuseunyum?" Padahai hana tanda-tanda teuseunyum. Ureuëng peugah lucu pih tan, tapu-tapu pih tan. Pakon tiba-tiba Rasul teuseunyum? Peue jaweueb Rasul? Jaweueb Nabi, "Wahai sahabat lôn, lôn teuseunyum kareuna lôn kalon bak mata lôn deuh Sam'un Al-Ghazi." Nabi Sam'un Al-Ghazi nyan, singoh watée uroe kiamat nyan lam teungoh duek deuh. Deuh bak Nabi. Ha, lé sahabat hana deuh. Jadi, teungoh duek-duek nyan deuh bak mata gobnyan, watée tamong lam syeuruga singoh, semua para nabi punya pengikutnya. Ikot Nabi Adam na pengikut, ikot Nabi Idris na pengikut, mandum nabi-nabi na pengikut, ya kan? Termasuk Nabi Muhammad yang paling that ramé pengikut. Jadi, gobnyan pakon teuseunyum geukalon Sam'un Al-Ghazi tamong syeuruga keudroe hana pengikut, geuba peudeueng lom sigoe. Peudeueng ngon poh umat awaknyan. Santai tamong syeuruga nyan. Laén nyan na pengikut mandum. Gobnyan hana pengikut, geuba peudeueng keudroe ureuëng jak santai tamong syeuruga. Sidroe hana pikiran teupeu nyan. Ya, nyan keuh nyan teuseunyum baginda Rasul geukalon bak mata gobnyan deuh kalon Sam'un Al-Ghazi nyan tamong syeuruga keudroe hana umat nyan. Ha, hana pengikut. Geujeuet na pengikut mandum. Termasuk likot Nabi Muhammad na para sahabat, likot para sahabat na tabi' tabi'in. Nyan meuikot-ikot mandum nyan. Di likot imum peuet na para gurée-gurée, likot gurée-gurée na bandum nyan. Semuanya ikut, ikutnya, ikut mandum nyan. Ha, geujeuet tamong syeuruga singoh, meuikot-ikot nyoe singoh. Ha, mudah-mudahan. Ha, insya Allah. Ha. Nyan keuh Pak Li, nyang keujeuet Nabi Idris nyan hana tuoh deungon umat. Nabi Idris. Nyan laén nyan peue na lom? Berarti tamong syeuruga meuikot-ikot, Teungku. Nyang. Awak piké keudroe ju. Tapi likot dah lom boleh ikot. Ai nyan keuh keu dalil. Berarti tamong syeuruga nyoe ikot berarti. Ha, beuna pengikot, keujeuet beuna silsilah beutrok bak Nabi. Tanyoe selaku gurée tanyoe Imam Syafi'i, nyan alhamdulillah trok silsilah keudeh bak ileumèe, sanadnya sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i nyan watèe zaman Nabi hana, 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 cuma gobnyan kaum Quraisy. Ureueng Quraisy. Ha, cuman na pertalian jih troh keudeh bak Rasul. Secara ilmunya, keilmuannya. Ha, trok bak ti keudeh, bersambung-sambung deh. Sanadnya sampai kepada baginda Rasul. Ha. Mungkin jih hanjeuet tapeuhina ateueh Imam Syafi'i. Na hadisnya. Soe nyang peuhina ureueng Quraisy sama lagèe peuhina Nabi. Maka Imam Syafi'i nyoe ureueng Quraisy. Saboh suku ngon Nabi. Suku nyang paleng mulia di Arab nyan keuh suku Quraisy. Ha, dak tanyoe nyoe peue peugah paleng mulia inoe. Awak raja jameun. Taib, taib. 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 Ha, meunyoe dak raja jameun kan awak cut nyak. Ha, nyan ilèe. Ma jameun ilèe jinoe ka hana ilham lé. Ha, lagèe nyan lah awak jih. Na suku-suku nyang paleng mulia. Maka suku Nabi nyoe suku Quraisy, suku paleng mulia. Maka hanjeuet peuhina hadis Nabi nyan. Siapa saja yang menghina suku Quraisy, walau satu orang pun, maka dia sama dengan menghina aku. Nyoe hadis dah, hadis Nabi. Ha, maka tanyoe tetap tapeumulia Imam Syafi'i. Maka nyan gurèe tanyoe nyang paleng besar dalam mazhab Imam Syafi'i berarti. Ha, maka insya Allah tanyoe teungoh akan beriring-iring di likot mazhab Imam Syafi'i banmandum tanyoe. Nyan peue na laén lom? Nyan kiban kumuli. Ha? Kiban. Hana. Gumu, kiban. Ha, ada banyak alon tu. MPTT kiban. Patut tu. Ha. Ha? Ha. Wa ala alihi, dan ke atas keluarganya Nabi. Jih bunoe wassalatu wassalam bunoe. Ateueh Nabi. Wa ala alihi, dan ateueh keluarga Nabi. Nyang keujeuet alihi nyoe panyang a. Wa ala alihi. Hanjeuet ali mantong. Nyoe wa ala alihi, beupanyang alihi, wa ala alihi. Nyan panyang a, a nyan keluarganya Nabi. Nyoe Ali nyan hana teupeu dia, peue Ali nyan. Ali dah minta orang dah tidur. Hana, nyan hana teupeu nyoe. Nyoe wa ala alihi, ali itu panjang alif. Alihi, keluarganya Nabi. Berarti salatu wassalam ke ateueh keluarganya Nabi. Bunoe ateueh Nabi ka lheueh, di ateueh sahabat ka lheueh, di ateueh penghulu segala nabi, ya. Keluarganya Nabi jinoe. Wa ala alihi wa sahbihi, dan sahabatnya Nabi tahirin yang suci mereka itu. Berarti wa ala alihi wa sahbihi. Sahabat nyoe, makna sahabat yang bertemu dengan Nabi yang seiman dan seislam. Nyoe kafé hana walaupun berjumpa. Maka sahabat Nabi, sekecil apapun orangnya, bertemu dengan Nabi, nyan sahabat Nabi berarti. Yang seiman, seagama. Tapi meunyoe kafir, walaupun meuduek-duek ngon Nabi cerita-cerita, tapi kafir jih hana meuiman, nyan kon keluarga, kon sahabat, kon sahabatnya Nabi. Wa sahbihi. Ha, beda ngon sahabat Imam Syafi'i. Nyoe sahabat Imam Syafi'i, nyan ito mantong nyang buet kitab Syafi'i, nyan teumasok sahabat Syafi'i, sahabat Syafi'i. Kon seumasa hidup gobnyan mantong, bergaul ngon gobnyan mantong, itu sahabat, tapi nyang buet kitab-kitab gobnyan, aliran-aliran gobnyan, nyan mandum sahabat Imam Syafi'i. Ha. Nyoe tanyoe keu nyang deuh-deuh mantong sahabat. Ladôm na hana deuh deungon sahabat, na cit udaya. Na udaya mati. Kan? Na udaya hana deuh sahabat, elok mati. Sahabat mati. Kan? Nyoe bandé nyan, hana payah beuet tanyoe. Na sahabat nyang beuet. Mai tanyoe sahabat tanyoe nyang deuh-deuh. Mai nyang hana-hana deuh, nyan sahabat ureueng laén mati. Nyan ka. Ha, berarti nyan makna wa ala alihi wa sahbihi, dan sahabatnya Nabi berarti. Berarti sahabat Nabi yang seiman, seislam, yang bertemu dengan Rasul. Meunyoe hana bertemu, hana cit. Ha, ya kan? Nyang hana muphom ngon Nabi. Walaupun seiman seislam kadang. Ha, mah muphom bandum ngon Nabi. Nyang berarti nyan sahabat Nabi tahirin, yang suci mereka, nyan sifeut sahabat nyan suci. Mana suci pun hana peubuet maksiat. Nyan makna tahirin, yang suci mereka, suci mereka. Nyang keujeuet sahabat nyoe. mandum ibadah ngon Nabi. Seumayang jamaah ngon Nabi, duek bersama Nabi, ya kan? Banmandum kehidupannya bersama Rasul. Nan sahabat watée nyan. Ha. Nan ilée. Wa ala alihi wa sahbihi tahirina. Kadang na kamoe tanyong, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Oh, bacut aku. Ya. Lagi masalah sahabat. Ha. Jadi yang dikatakan sahabat Nabi berarti beriman kepada Nabi dan hidup di zaman Nabi tu. Berarti bertemu, kalau hidup zaman bertemu. Bertemu dengan Nabi. Nah, mengumpat. Berarti yang dia seiman dengan Nabi, tapi tidak bertemu dengan Nabi, berarti dia bukan sahabat. Walaupun dia ulama rayeuk. Ulama, kadang, ma pane na ulama rayeuk. Kalau yang hidup masa Rasul. Yang hidup semasa Rasul bertemu dengan Rasul. Tapi hidup semasa Rasul hana bertemu, nyan hana kira sahabat. Oh, kira umat mantong. Oh, pengikut. Pengikut, nyan umat berarti. Ha, maka sahabat nyoe harus bertemu ngon Nabi. Meurumpok ngon Nabi. Ha, jadi beda ngon sahabat Imam Syafi'i. Nyan sahabat Imam Syafi'i hana meucé meurumpok bak nyan. Buet kitab gobnyan, ileumèe gobnyan mantong, nyan kai kira sahabat. Bang, kalau kita tahu no, no letak sahabat-sahabat. Ya, ya. Kalau buat mesoh no, no sahabat Nabi cit. Eh? Sahabat, oh. Oh, alah doa dah, ya. Ha. Dia mengaku doa, dia mula mompak lah lempoh. Oh. Ha. Nyan ka. Amma ba'du. Peue makna amma ba'du? Makna amma ba'du, adapun sesudah. Sesudah peue nyan? Sesudah membaca bismillah, sesudah alhamdulillah, sesudah bersalawat, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Oh, lheueh nyan bandum. Nyan makna amma ba'du. Nyoe bak nyoe, nyoe bahasa nyoe dilikot nibak nyan. Likot nibak nyan. Hantom baju-baju dah. Dilikot. Likot bandum. Likot nibak nyan lom. Ma likot nibak nyan lom. Likot lom nibak nyan lom. Ka likot lom nibak nyan. Ha, dah baju lé lom. Pakon oh lheueh nyan nyoe. Oh lheueh nyan kan jeuet. Ha, oh lheueh nyan nyoe likot nibak nyan tadi lom. Ha, jadi likot tadi lom. Hana baju-baju lé lom. Ha, jadi tanyoe beuleueh nyan ju. Ha, nyoe keuh makna amma ba'du. Fahadhihi, maka bermula ini. Fahadhihi risalatun, nyoe nyang akan geutuléh ukeue. Fahadhihi ukeue nyoe. Persoalan kitab nyoe, saboh kitab ukeue nyoe. Watée geutuléh fahadhihi nyoe, nyoe kana lam ulée pengarang kitab nyoe. Atau saboh kitab Masailal Muhtadin, kana lam ulée gobnyan, nyoe keuh nyoe fahadhihi. Ini dah, ini nyang na lam ulée gobnyan, ileumèe. Nyan makna fahadhihi. Ha, maka hadhihi ini diisyarahkan kepada ulée pengarang kitab nyoe. Fahadhihi, maka bermula ini ilmu nyang na lam ulée nyoe, nyang na lam dada, ya kan? Pengarang kitab nyoe, nyoe risalatu, saboh risalah. Saboh makalah, dah peugah aja. Nyan muphom nyoe, saboh makalah. Nyan risalah. Ha, teuk pike peue risalah. Risalah nyoe saboh buku. Saboh makalah. Mukhtasar yang sehabis-habis ringkas. Mukhtasar. Ha, jadi na istilah sehabis-habis ringkas, na istilah sehabis-habis pendek. Nyan na beda huköm ringkas ngon pendek, sihabéh-habéh ringkas. Ataupun ka nyan sihabéh-habéh paneuk. Na beda ringkas ngon paneuk? Beda. Pat beda jih? Meunyoe ringkas berarti poin-poin geucok. Nyan ringkas bukan. Meunyoe paneuk? Meunyoe paneuk cuma kata-kata tu kali. Mak kan poin-poin jih. Ke. Hai. Bagi banci ah. Haba hana berarti. Meunyoe ringkas tu geucok poin kan. Nyang penting-penting jeuet kudu nyan ringkas juga. Ah, ringkas. Rangkuman. Apa yang penting, satu rangkuman. Ah, rangkuman. Tapi meunyoe pun ada peugah dulu kah? Pendek. Ah, pendek. Alim. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Nyan ka beutôi keunoe. Nyoe ringkas nyan biasa jih bak cerita, bak bacaan, kan? Bak karangan, nyan ringkas. Tapi meunyoe paneuk bak barang. Paneuk nyang jih takalon nyang paneuk barang nyan. Nyan makna ringkas dan pendek. Ha, meunyoe hana peugah pendek nyoe. Ha, mukhtasar nyoe, nyoe saboh karangan risalah, saboh makalah nyang mukhtasar, nyang sangat singkat padat, nyang paling singkat. Ha, sammaituha, yang aku namai akannya risalah tadi, Masailal Muhtadin. Petunjuk, itu segala masalah-masalah orang yang baru yang terpetunjuk tadi. Muhtadin nyan, muhtadin nyan orang yang terpetunjuk tadi. Ha, yang singkat, ya. Ha, akan dia Masailal Muhtadi. Li ikhwanil muhtadi, bagi kawan-kawan ikhwan muhtadi yang baru belajar. Ha, berarti ulang, ya kan? Makna masailal, masailal nyan segala persoalan-persoalan. Muhtadi, orang-orang yang diberikan petunjuk. Muhtadi. Ha, ya kan? Li ikhwani, bagi segala saudara-saudara ikhwan. Ha, segala saudara-saudara muhtadi yang baru belajar. Maka tanyoe termasuk orang-orang yang terpetunjuk tanyoe. Ha, tanda tanyoe jak beuet, tanda ureueng jok peutunyok. Nyan mantong tanda. Toh tanda ureueng geujok peutunyok lé Allah Taala. Tanda jih ureueng geujok bak teumpat keubaikan lé Allah Taala. Galak tanyoe bak teumpat keubaikan. Nyan peutanda Allah jok peutunyok. Allah piléh tanyoe sebagai orang yang diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, hana geujok bak teumpat nyang geupeusesat. Hana geuba tanyoe bak teumpat nyang maksiat. Berarti geuba bak teumpat-teumpat keubaikan, itu petanda Allah berikan petunjuk untuk kita. Ha, pulo majlis taklim lagèe nyoe. Ya. Ha, na hadis geupeugah, bahasa jih, meunyoe tanyoe duek bak saboh majlis, sama lagèe taduek bak satu keubun, keubunnya syurga. Ha. Ha? Pulo na hadis nyang laén geupeugah, soe mantong nyang teubiet daripada rumoh, jak tuntut ilmu pengetahuan, nyan dimudahkan setiap langkah kakinya itu langkah menuju ke syurga. Ha, keu jeuet, jak peugah majlis lam rumoh. Luwa rumoh. Oh, luwa rumoh. Dia teumé jak dia. Di dalam rumoh ada meja, di dalam rumoh. Cuba hadis nyan, "Man kharaja," barang siapa saja yang keluar daripada rumahnya. Mati kan payah peugah majlis luwa rumoh. Luwa rumoh. Ah, nanti teumé jak bak teumpat majlis, nyan langkah tanyoe nyan langkah menuju ke syurga. Bak tanyoe deuh jak u balée, tapi bak Allah Taala, lam pandangan para malaikat, langkah kita, setiap langkah itu langkah menuju ke syurga. Ha, mudah-mudahan, insya Allah. Amin. Ha? Engku Ferdi, ha. Meunyoe tajak ngon langkah, berarti kalau tajak ngon aki. Ngon aki. Nah, meunyoe ngon honda, bang. Dia beda lah. Berarti kan honda ni kau berarti. Oh, berarti honda. Alah, kau lagi ya. Tapi kan semisal. Semisal meunyoe duek nan, nan walaupun geujak ngon honda ngon moto, tetap nan geujak tetap geuhitung langkah. Meunyoe ngon langkah, baru langkah nan. Ya. Tetap geuhitung langkah. Beda sisi dia, Teungku. Dia Nah. Nah, tetap langkah kita langkah menuju ke surga. Nah, tetap nilai pahalanya itu sama. Berarti arti sammaituha aku namai. Oh. Aku namai. Makna sammaituha. Aku namai, menamai oleh aku, sammaituha akannya risalah bunoe. Ya kan? Peue geunamai Masailal Muhtadin. Segala persoalan orang-orang yang terpetunjuk, li ikhwanil muhtadi, bagi segala saudara-saudara muhtadi yang baru belajar. Nyoe tingkatan muhtadi. Tanyoe tingkatan orang muhtadi, orang yang baru belajar. Nyoe muhtadi tanyoe. Nah. Sammaituha Mas Bukri. Nyan, beuna keumeudanyong noh. Boh zaman peue lé peugah tu, boh? Tanyong ju, peue na tanyong zaman. Boh ya, ya, beutôi, beutôi, beutôi lah ulèe peugah ju. Ini ada pertanyaan dari Teungku Ihsan. Ya, ya, ya. Mewakili, mewakili. Mewakili. Jeuet, hana masalah. Jadi, malaikat Jibril tugasnya kan menyampaikan wahyu. Ya. Jadi, lé kepada Nabi, ya. Jadi, jinoe, kan ka na lé? Kiban? Jinoe, ilèe kan menyampaikan wahyu. Jinoe, jinoe pensiun ni. Hana lé wahyu. Hana keureuja lé. Jadi, malaikat Jibril ka pensiun ni lah, hana keureuja lé. Pensiun. Ha? Hana keureuja lé tu. Jadi, na malaikat nyang ka lheueh bekerja, artinya sekarang tidak bekerja lagi, ada malaikat yang sedang bekerja, ada yang malaikat belum bekerja sama sekali. Oke, na pensiun cit maknanya. Na pensiun cit maknanya. Oh. Nyang teunyangau satu aja. Jadi, malaikat nyang ka pensiun, nyan keuh nyan malaikat Jibril berarti. Nyang kok jih bèk nyang yue keureuja malaikat Israfil, bèk yue keureuja ilèe. Habéh dah nyoe. Keureuja pun nyang ka bahaya. Habéh nyoe, meniup sangkakala. Ata lhèe goe tiup, tiupan pertama dihancurkan dunia. Tiupan pertama. Tiupan kedua dibangkitkan. Ha? Tiupan keulhèe baru tanyoe berbondong-bondong kita menuju alam akhirat. Nah, menuju mizan. Ha, nyan lhèe boh tiga kali tiupan. Tiupan pertama dihancurkan dunia, tiupan kedua dibangkitkan dari kubur, tiupan ketiga iring-iringan kita menuju padang mahsyar. Tapi lah nak gundah lé tu. Betul? Kadang latih tu, Bang. Nyang ka luwa. Bèk nyang bayang tu, ya. Inoe bèk kira banking ni, ha? Kamoe juga nak boleh banking. Ai jeuet tacok keu banking Nabi Muhammad, jeuet nyan keu banking tanyoe. Jeuet berbicara banking, jeuet Nabi Muhammad lah banking tanyoe. Ureueng laén han keumah jeuet keu banking. Ha, maka cara ngat jeuet Nabi Muhammad nyoe banking tanyoe, sering-seringlah kita bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi mandum na awak dalam, boleh awak dalam. Banking, nak leupah tamong. Ha, nak tamong Peuleuti geuh nyan beuna banking, tamong Teunsa beuna banking. Dengan awak dalam, tamong syurga peureulèe keu banking. Boleh, boleh. Ha? Maka banking tanyoe teutap baginda Rasul. Supaya meuteumé teungoh baginda Rasul nyang bela tanyoe, bersalawat kita, bersalawatlah kita kepada baginda Rasul. Ha. Presiden Cehnya. Cehnya kan? Tenang ketua tu. Presiden Cehnya. Red Rock. Ha? Red Zam. Presiden Cehnya nyan geupeuwajibkan ateueh droe geuhnyan sehari semalam 15.000 kali bersalawat kepada baginda Rasulullah. 15.000 goe, kan beungoh-beungoh seupôt nyan meuseulaweuet keu Nabi. Nyan keudroe nyan Presiden Cehnya. Peugah pecahan Rusia. Pegawai geuhnyan wajib berjamaah zuhur dan asar. Meunyoe hana berjamaah, geupecat daripada pegawai geuhnyan. Nyan Presiden Cehnya jinoe, pecahan dari Rusia. Nyang beungèh watèe teuk, oh, peugah Quran kon Cehnya, nanggroe Cehnya. Nyang paling beungèh. Jadi, geutanyoe dak jeuet teutap cit nyang berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapeuwajibkan keudroe. Ata hayeue nyan, mana hayeue meunoe selawat nyan. Pakon na dalail khairat. Nyoe ngat tateupeue tanyoe. Bak tiwoe sidroe syekh ulama sufi, ya kan? Bak tiwoe geujak cok ie bak saboh nanggroe. Watèe geujak cok ie bak mon nyan, teunyata mon nyan lhok dan hana tima. Hana tima. Geumita keunoe hana tima, geumita keudeh hana tima, kalon-kalon tan tima. Jadi teungoh kalon-kalon tima hana tima, tiba-tiba trok sidroe aneuk inong umu 14 thon. Jak cok ie lam mon nyan cit. Watèe jak cok ie lam mon nyan, geukalon tima hana cit. Geumita-mita keunoe hana lé, meugeuludah cit lam mon. Lheueh nyang geuludah lam mon nyan, jiék ie nyan mandum. Jiék peunoh mon, geucok yue ie. Teukeujot syekh jih bunoe. Syekh nyan ulama sufi nyang paleng Meugah watée nyan. Geutanyong bak aneuk miet nyan, "Wahai anakku, pakon jeuet ie nyan watée neuludah, iék bunoe? Peue na amalan, peue na keulebihan gata?" Geutanyong lé syekh nyan. Jeuet aneuk miet nyan bunoe umu 14 thon, "Wahai syekh, kan? Droen paih nan teupeue? Mak lôn siuroe simalam geumeuseulaweuet keu Nabi seubanyak 15.000 kali. Mai kon, ilôn teutab mak lôn. Hana lagée mak lôn, pih lôn hana 15 ribée. Cuma lôn na teutab lôn ni. Meuseulaweuet, watée mak lôn seulaweuet, na peunah teutab lôn, walaupun hana lagée nyan kheun banmandum." Ha, berarti nyan keuh keulebihan mak ti. Mai tanyoe bék dak seulaweuet dalam Allah tu. Ya, dia parah ni. Banjir. Kan, oh, tu ka beudôh peti, ya, meuseulaweuet ada dalam molek. Beudôh lé apa peti tu. Kan, eh? Kan, oh, ya, dah molek. Ah, tanyoe hai, hai, beudôh dia. Ha. Jadi, nyang peureulée peugah, nyan keuh keulebihan meuseulaweuet. Oh ka lheueh geukalon lé syekh nyan bunoe, ternyata begitu hebatnya. Mungkin kekuatan bersalawat, geupeutapatlah ubena salawat lam kitab, geupeutapat baru. Ubena kitab-kitab pengarang para ulama terdahulu geupeutapat lagée nyan. Seulaweuet-seulaweuet geupeutapat, geupeutama lam dalail. Karanglah tamboh dalail. Geupeutapat seulaweuet, seulaweuet banmandum. Nah, lam dalail nyan seulaweuet bandum. Ha, nyan hasil geupeutapat lé Syekh Jazuli. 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 Ha. Syekh Muhammad Jazuli nyan. Jazuli. Gobnyan syekh nyang paling hebat masa gobnyan. Tapi bak aneuk miet meuteumé iéleumé gobnyan. Umu 14 thon, aneuk inong nyang 14 thon. Inan meuteumé iéleumé gobnyan. Jadi, geupeutapatlah banmandum salawat. Ubena karangan-karangan, geupeutapat kitab mandum, geupeutapat lam saboh Dalail Khairat. Ha, nyoe keuh sejarah kenapa terjadi Dalail Khairat. Ha, berarti dub nan kehebatan Dalail Khairat berarti. Cuman cerita meunyoe masalah kitab Barzanji nyan kiban na. Nyan tan tuoh. Ah, nyan na sejarah beurapa cit jih kan? Kan biasa jih kan, biasa kitab-kitab nyan kan na sejarah biasa jih kan. Awai na sejarah baru Ya. kitab. Ya, nyan beuna. Ha, kau kedua, baik dilatih. Mantong teumé kheun saboh soal. 20 minit tu. Peue na keumeung tanyong, eh, na? Nyan ka? Ya. Nyan tamong tanyoe, adapun kemudian daripada itu, maka inilah suatu risalah yang singkat dan kunamai akan dia.